Selamat betemu baru kitai bala peninga ba ruai Kumang Channel. Nyadi penatai aku baka selama, aku tu deka mai ke kitai tampung jerita dendam ba tusun keempat. Nyadi sekali agi aku deka madah ngagai kita semua bala peninga, jerita dendam tu mayuh ngimbau pengingat lama. Nama kebuah pia laban nya nyadi ga kitai lalu nyetatka jerita lebuh ke nyadi utai ke maya diatu. Udah tentu kitai bela enda nemu nama kebuah Liman balat amat nyimpan dendam ngagai bala orang ke dibunuh iya nya. Enda pia? Nyai ke kita bala peninga nyau muchau meda aku macha jerita nyau engkechit kin kia. Ngai nyadi enda pia laban kitai nitih ke jalai jerita ke dikarang ke menyadi kitai. Bah, nyau udah jauh kitai ngelimpang. Tang sebedau nya, aram kitai sama bela mending ke dulu video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Setiap siku kitai mensia bisi nasib kediri empu diatur Petara diau ba dunya tu. Semina kitai meh kena nemu bekeni gaya pejalai pengidup kitai pegila lusa. Seritu amai meh merinsa tang bedau temu bekeni gaya pegila lusa. Amai meh saritu kitai senang lantang pegila lusa bedau temu mega bekeni nasib kitai. Jai manah nasib kitai beserah aja meh ngagai Petara ti pemadu bekuasa. Lembau asai kaki liman deka nyingkang anak tangga niki ke rumah lebuh ngenang utai ke nyadi tadi. Pemedis dalam ati enda alih dikira iya agi. Enda belama iya, aku ka alih dikemelik ke bala kita, pia ko Liman bejako dalam ati. Lalu tekala nya, tubuh asai ke gegetik ngetat ke pemedis ba dalam ati. Api dendam nyerarai enda mudah padam ngapa. Tama ke dalam rumah tu udah tuai, gegining iya ngiga Udin. Ambis serata bilik endur iya ngiga, nadai ga Udin bisi ditemu iya. Kada enda benung ngintai ikan ba sungai ulu din tudah tuai tu. Pia ku Liman ga lalu nurun baru ngagai tanah. Sebedau nurun tadi, maya ke agi ba dalam rumah begiga ke Udin, sempat jari Liman nyingkau siti lungga lalu diselitka iya ba belakang punggung. Nama enda antu ti ngerasuk runding Liman nyau nemu bebaik ke lungga. Sepemanjai pejalai nuju ngagai Sungai Ulu ti dipelabaka iya endur Udin ngintai ikan, Mata Liman endang liau malik kiba kanan. Nangi sereta irau ati iya nyema bisi tepansaka orang ti semampai ka ngemediska iya. Sekali tu legi barang sapa berani agi ka ngachau aku. Sigi ambis perut kita diperutai aku enggau lungga tu. Pia ko Liman tetuchum dalam ati bekenang ke utai baka nya. Tuchum ti ayan ba mua iya ukai tuchum lantang ati. Tang enda lebih ari tuchum ti penuh enggau dendam. Sangka ati Liman endang enda salah. Ari jauh mata iya udah tepeda ke Udin benung duduk rungguk-rungguk nyaga gintai iya ke ba tebing sungai sambil ke duduk ba sebatang kayu ke udah tumbang. Oh tuai, pia ko Liman ngangau ke Udin ari jauh. Chukup senang ati iya tepeda ke siko nya. Sambil nya, singkang kaki iya nyu makin laju. Semina Udin aja meh orang ti ka ka ngaling iya sereta ka nyulu iya ba dunya injau tu. Udin mega. meh ti nyadi apai enggau indai sereta nyadi menyadi iya. Sepengudah iya ngenataika diri ba endur Udin ti nginti, dia deh Liman enda chechameng lalu ngambi insap Udin ke ba tisi endur siko nya ke duduk. Sebatang insap dipansutka iya ari kutak lalu ditungkunka iya. Nadai angin, nadai ribut, nyau nemu nginsap ga deh diatu neh Udik Liman. Pia ku Udin nalit ati meda tudah ulih Liman. Enti ngelama tu enda kala Liman nya ka enggau orang pengawa nginsap. Tang, maya tu tak bisi ubah ba nembiak siku nya. Taja baru keterubah meda Liman nginsap, tang Udin enda ga ngelara, enda mega ka nganu. Ditejuk ke iya pia aja meh Liman ti ngesuh ke asap insap pansut ari mulut. Kadang nya nyau sedekan ga Liman maya ke salah chara nyitak nyintak asap insap ngujung ke nyau tebatu-batu. Tu asai insap deh tuai. Nadai ga nyamai endar. Ngemediska pala enggau ngemediska batang rekung aja. Tang, nama kebuah kitai ke tuai tu ka endar ga nginsap? Liman lalu nyuaka insap ba jari iya ngagai Udin. Enda ulih ditembuka iya taja ati ingin endar ka ngabiska insap sebatang. Eh, dek ukai nya nemu bekeni ngasaika penyamai nginsap. Baik meh dek ngai nginsap. Enda ga rua insap aku ila, pia ko Udin nundi tudah Liman. Sengaja iya nundi siko nya laban jauh ba dalam ati iya ulih ngasai bisi utai udah nyadi ba Liman. Semina iya enggai betanya dulu, manah agi enti Liman empu nyerita ngagai iya. Aram meh kitai mindah ngagai jerita Liman kemaya hari diatu. Hari nya udah jauh lemai, endo Udin mulai kediri ngagai rumah ladang. Sehari tu, iya nadai tepeda ke alik. Hari tumu pagi tadi, kaban baru iya nya udah enda temu kini penunga. Enda nemu nya kereja tauka ke pasar bebelika perengka dapur. Ba dalam ladang, taja jam baru manggai pukul tujuh lemai. Tang, gaya penerang utai ke dipansa nyau baka ke udah pukul lapan malam. Diuma ke hari endang enda tentu ayan mata panas sehari tu. Nyangka nya ti ngenyampat ke hari ngelabuh kediri malam. Ari jauh mata Udin tepeda ke senaya berapa iko mensia ti bela sepejalai nengah jalai ti ditengah iya. Bendar ngemata ke bala orang nya. Bisi ngenam iko sida. Nya baru mata Udin ngelala. Ari gaya pejalai enggau tukuh tubuh siku siku ari sida ke enam iko nya. Nama gaga Tuan Paul nya kitu maya tu jam. Tang enda kala kala meh Tuan Paul nya ka ngindik ke kaki iya ngagai ladang sawit maya tu jam, pia ku Udin bejaku dalam ati diri. Ngasai ke ati enda lantang, dia deh Udin lalu berumban ngelalai kediri ke dalam babas. Ukai iya takut ke Tuan Paul. Laban iya nemu Tuan Besai Ladang Sawit nya endang enda ibuh ke iya ti timpang pendiau. Kebuah Udin ngelalai kediri ba dalam babas ketegal ngasai ke ati iya enda tentu nyamai endar. Laban agi maya meda siku ari orang ke enggau Tuan Paul baka ke diansak bejalai. Jari orang ti baka diansak bejalai nya ditanchang ngena tali lalu mulut iya pen dibalut ngena kain. Bah, lain endar pengawa Tuan Paul tu, ku Udin bejaku kediri ba dalam ati. Dada Udin pen nyau makin ke ketap lebuh Tuan Paul enggau bala orang nya udah semak endar ba endur iya ke belalai. Chukup tekenyit ati Udin. Lebuh meda orang ke ditanchang jari enggau ditutup mulut nya tadi ngena kain, siko ari bala ti kereja ba dia. Udin sigi ngelala orang nya taja pen enda kala berandau enggau iya. Ke ngasuh Udin balat agi tekenyit, siko ari orang ti ngimbai Tuan Paul iya nya Berayun. Taja nyau ka 20 taun enda meda, taja mua Berayun udah jauh endar berubah. Tang Udin agi ulih ngelala ngena mata ati iya. Mata ati iya enda kala salah biar pen dalam petang tegayam. Tuan, ba sungai nya tau endur kitai nyelam ke jelu tu. Ku Berayun nunjuk ngagai sungai ba tisi jalai ngagai Tuan Paul. Sambil nya jari Berayun nampar kuyu orang nya berapa kali. Nya, nyamai asai dek. Nya orang enda ngasuh dek mayuh mulut. Tang untak dek bangat enda nemu berunding. Pia ke Berayun nganu orang nya ti benung gegisai ka ngelepaska diri. Dia tau meh. Nadai meh orang bukai nemu ila, pia ko Tuan Paul. Udin ti benung belalai ba dalam babas nyadi saksi semua utai ti nyadi lemai nya. Nadai daya deka nulung laban pemedis sigi pulai ngagai iya empu lagi. Naka ni meh pengering tulang iya deka ngelaban orang ti bebala mayuh nya. Semina ai mata Udin aja ti naya lebuh meda tiga iku orang ke nitihka Tuan Paul enggau Berayun ngerendam pekeja ladang nya idup-idup ke dalam ai. Direndam sampai nadai agi seput. Penyalah orang nya mina siti aja iya nya tegal ngeriput kes Ranggau ke parai dibunuh sehari nya ngagai polis. Amai jai meh nuan nya Tuan Paul Berayun ku ati Udin bejaku kediri. Hari pen nyau majak malam semalam, semua utai ti nyadi ba mua mata semina disimpan dalam ati. Laban Udin pechaya atur Petara sigi nadai penimpang. Diatu kitai mindah baru ngagai pengingat ke 20 taun ke suba. Pengudah meda nadai utai ulih. Udin pun lalu bebaik ke Liman pulai. Sehari tu nasib iya enda berapa manah iga. Semina siko aja ikan ke ulih diginti. Tang ba Udin, nya udah chukup dikelauk ke iya enggau Liman. Mesa ni meh lauk seduai iya ke tubuh dua. Indah kekadang semina belauk ke sayur babas lebuh nasib amat-amat enda ba sepiak seduai iya. Tambah ngasuh ati iya bangat mantul deka neruska ginti datai ke lemai, iya nya sepengudah ninga jerita Liman senentang guni tin iya ti dirampas jali enggau berayun. Semina ngilik ke pala aja meh tudah Udin bekenang ke ulah enggau penyai mensia dua iko nya. Amat jai meh nasib tua seritu tuai. Tin ke ulih aku ngumpul tisi jalai. Dirampas bala antu jai nya. Nuan ke nginti pen semina bulih siku aja saritu. Nyau panjai tarit seput tudah Liman. Udin mina tuchum aja ninga leka jaku Liman nya. Ba iya, iya udah chukup teleba ngasai semua nya. Kenyau ari mit udah suah ngasaika pemerinsa dalam pengidup. Kelebih agi, iya ti bisi penimpang ba tubuh. Nya ti balat agi nambahka pemerinsa pengidup kediri. Tang taja pia, Udin agi ulih muji diri empu. Pengurang ti bisi ba iya ukai nyadi penanggul kena iya neruska pengidup sereta seput diri ba dunya injau tu. Semua jaku jai, jaku kelesei orang. Semina sempama masuk pending kanan, pansut ari pending kiba. Ba Udin, iya enggai besimpanka utai ti tau nyeruga pengelantang ba pengidup iya. Iya iya ngambu. semua nya semina asam garam dalam pengidup. Sereta iya chukup pechaya ngagai atur Petara ti nadai penimpang ba dunya injau tu taja pen ukai orang ti bepegai teguh ba jalai pengarap. Tuai, lapa dek bemunyi nya deh? Pia ko Liman lalu nyitur lengan tudai Udin. Bisi maya Liman. Nantu enda tentu tak nemu macha nama utai ba runding tudai Udin. Bisi maya Udin nyamai enggau bekunsi jerita. Bekunsi penanggul ba dalam ati. Tang meh bisi maya mega Udin suah agi diau diri. Nadai nama-nama man enti deka bekenang ke nasib ti jai. Baka ke disebut nuan tadi, nyau siang malam beganti berapa kali pen enda meh nemu ambis. Udah adat enggau main kitai idup ba dunya injau tu nya liman. Sapa ke bisi pemisi, sapa ke bisi pengeraja sereta reta, iya meh ti bekuasa. Tang, enti semina orang ke baka tua tu, mina ulih muai ai liur aja deka ngeringka diri. Ni maya tua ulih lari, lari tua. Ni setakat tua ulih besabar, tua tau besabar, pia ku Udin lalu ngarapka Liman mereti utai ke dipadahka iya. Bah, enti munyi nya, lalu mina ngalih kediri datai ke jemah ila meh tua tu nih tuai. Pia ku Liman ga baka kena puas ati ninga penerang ari Udin. Utai ke ditanya Liman enda disaut Udin. Kadang bisi utai mesti ka disaut. Tang, dalam sekeda utai ti ditanya, manah agi ga enda disaut. Ba senentang pengidup, sapa ti bekuasa enggau sapa ti merinsa. Pedis endar ka dikejakuka. Bisi kebuah kitai kitai mensia tu merinsa seritu. Nyangka bedau maya meh diberi penyenang. Petara lebih adil dalam ngatur pengidup kitai. Lalu orang ti kaya raja bedau tentu lantang ba ati taja ulih meli semua utai ti dikedekaka. Man, umur deh agi biak. Engka nya deh bedau meretika atur pusing dunya tu. Bisi maya ila baru deh meretika semua jaku aku tu. Pemerinsa ke ditapi sehari tu ulih nyadi pengaruh ti chukup beguna kena dijemah ila, pia ku Udin lalu tetuchum ngagai Liman. Ninga jaku Udin baka nya, Liman semina ngangguk kepala aja. Dilengka kitai dangka tu dulu, pengingat lama Udin enggau Liman nya. Diatu kitai pulai ngagai kemaya hari tu. Ati Alex ti irau tadi bebalik nyadi lantang sepengudah tudah tuai meda mua Udin nyenguk ba mua pintu. Nai. Amat bendar deh keja ne din. Nya enda ngelala hari udah ke udah malam, pia ku Alik Alik nyapa Udin lebuh siku nya udah terenah duduk ba bangku. Tang meh tanya Alex nya enda disaut Udin. Iya semina tegenung aja duduk ba bangku panjai dalam bilik iya enggau Udin. Utai ti nyadi ba mua mata iya tadi amat-amat ngeregau ati iya. Lenyau semua pengelantang ti diuan kandang dada. Asai ke agi dipeda bekeni ai mata enggau gaya mua pekeja ladang naya minta dikasih sebedau diselam idup-idup ba sungai. Asai agi didinga meh ketawa rakeh-rakeh berayun enggau bala uduk. Tekala nya meh runding Udin mutar baru ngagai semua pengingat ke kala nyadi nyau ka 20 taun ti udah. Pengingat ti kala nyadi ti semampai ngeregau peninduk iya. Enda berasai Udin nyau bepuruska dada. Ndai, iya lapa dek Udin nyau bepurus dada. Nama enda bepengerai dek. Enti asai enda tentu tak nyamai mandi dulu dek. Sementara dek ke mandi aku ngangat ke lauk tua dulu, ko Alex nyau irau ati meda gaya tudah Udin. Anang irau Alex, naka pengerai meh tudah aku tu, pia ko Udin nyaut lalu meri tuchum ti puang ngagai Alex. Udah nya, Udin pen lalu angkat bekemas ke perengka ke dibai iya pulai kereja sebedau ngatur diri deka mandi. Bisi ba dalam runding Udin deka nusi ngagai Alex nama utai ti nyadi ba dalam ladang tadi. Tang meh ke pemuas chukup timbang ba dalam ati. Nyau nyamai agi ga semina iya siku aja ke nemu. Ukai enda pechaya ke alik tang nembiak nya baru segulai enggau iya. Enda enda temu ni penatai asal. Enda temu bekeni pemai diri nembiak. Tang taja pan pia Udin ngasaika chukup nyamai sebilik enggau tudah Alex. Enda nemu nama kebuah ati iya asai ke udah chukup teleba enggau Alex. Gaya enggau pendiau Alex asai ke ka sebaka enggau siku anak orang ti kala diambu iya ke menyadi suba. Liman. Enda berasai, mulut Udin nyebut nama ti udah chukup lama enda pansut ari mulut iya. Pengelengau enggau pengerindu tekala nya nyerang kandang dada iya nyubu umek-umek asai ati lalu laju jari Udin nyingkau gayung terus nyauk ai ba dalam tung lalu manjah semanjah pala iya kena ngelamun ai mata ti nerusul baka ai ujan ti labuh ari langit. Berayun ti benung duduk nginsap begulai enggau tiga iku kaban iya ba luar rumah sambil ngirup arak enda nemu diri ke diperatika orang. Nyau chapuh nyawa bala sida laban ti udah setengah mabuk. Tawa puas-puas meh kita malam tu. Irup mayuh meh arak nya sampai ambis. Laban nyangka udah tu kita enda ngasaika utai baka nya agi. Tuchum ayan ba mua iya. Ba jari iya siti lungga mit nyau bekilat lebuh ke tekena panchal senaya bulan. Taja pan lungga nya mit, tang dua nyawa udah dianjung ngagai neraka. Siko-siko mua sida empat nya diperatika iya. Kesuah seput, nyau angat, asai bara api. Mata mirah nyau baka leka igi saga. Semina nganti ke maya ke betul. Dek ngasai kediri ti pemadu bekuasa, tang dek enda ingat, ba dunya tu ukai semina dek siku aja ti nguan. Singkang kaki pen lalu diatur. Dilengka ka aku naka tu dulu jerita kitai bala peninga. Betemu baru kitai ba tusun ti ka datai. Sebedau aku mupuk ngelengka ke kita, barang sapa kita ke bedau subscribe channel tu, kita tau nekan butang subscribe pia mega butang like, share sereta komen. Enti kita nangi kediri tinggal jerita ari ruai tu, tau mega nekan butang tanda lucing ngambika kita nemu bisi jerita baru pansut ari ruai tu. Terima kasih mega ngagai kita ti enda putus-putus meri sukung ngagai Ruai Kumang Channel ari pun nyentuk ke diatu. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagek dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga, minta ampun ku wai madik. Laban penemu aku agi keru baka peku selur rebung, baka purang merekeh ujung. Bah, mupuk dulu aku. Selamat malam, bye bye.